Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны. Атай, һеҙгә был миҙалдарҙы нимә өсөн бирҙеләр ул? Һуғыштағы подвигтар өсөн бирәләр. Үҙе йылғаһын фашизм иткән өсөн. Һуғышты тәү тәү башлап һуғышҡа индек. Сталинградский битва була. Һуңынан Курский дуга. Икенсе, икенсе Украина фронты. Шунда, шунда воевать. Сандомир ҡалалары, Полтава, Кременчуг, Александрия, Знаменка, Знаменка. Йылғаларҙан Лиска йылғаларын освободить Листа. Одер йылғаһын освобождать. Олатай, һеҙ һуғыш бөткәнен ҡайҙан ишеттегеҙ? Беҙ һуғыш бөткәнде Прагала, Прагала ишеттек. Дүртенсе, дүртенсе май, бишенсе майҙа. Олатай. Олатай, һеҙ һуғышта нисә йыл булдығыҙ? Һуғышта өс йыл, почти өс йыл булдыҡ. Йөрөп, хеҙмәт итеп, һуғыш, һуғыш менән. Һуғышта булғандарҙы мин өс йылды һанаманым. Өс йыл һуғышҡа. Һуғыш бөткәс, срочный ете, ете йыл, ете йыл йөрөп ҡайттым. Олатай, һуғыштан һуң тормош ниндәй ине? Һуғыш, һуғыштан һуң ауыр, ауыр булды тормош. Иген бесән үҫмәне. Өйҙә һабан колесный трактор белән, коммунар комбайннар белән игенне һуғарга тура килде. Олатай, тормош ҡасан еңеләйә башланы? Тормош еңеләйә башланы. Илле, илле дүртенсе йылдан һуң. Районға дүрт, дүрт, дүрт комбайн самогон. Шунан, шунан берәүен Нәбил, Нәбил колхозы, Нәбил колхозы булды. Шунан Нәбил колхозына самоходный комбайн миңә бирҙеләр. Шул комбайнда эшләнем. Борон окоп ҡаҙырған булған. Шул окопҡа мин станковый пулеметчикларым Хлопья сусҡа тигән ултырҙы. Ултырҙы. Шунан мин уларҙың эргәһендә өйҙә өй ишеге менән ябылған окопта яттым. Шунан тегеләр ике, ике танк ҡай нимә ҡылып тауыш ишетелә. Аталар өйҙә танк, танк белән немецлар беҙгә генә ята инде. Рус, сдавайте, тип ҡул танк, танкынан аталар. Шунан менә әйттерә. Егеттәрҙең башын өҙөп китте. Снаряд белән атты немецләр. Таш арттан аттылар. Аттылар. Икеһенең дә башын өҙөп киткән. Береһен яртылаш, береһе. Холапина Соско тигән һалдатларымды. Шунан беҙҙе йыйҙылар. Хәҙер командир командир взвода инде ордер командир фашизм төҙөлгән. Беҙ шул нейҙә ятып ҡалдыҡ. Окружениелә ятып ҡалдыҡ. Шуны хәҙер немецләр шулай итеп прямой наводка белән ата башланылар. Мылтыҡтарын күтәреп, сдавайте ти. Беҙ менән ата алмайбыҙ. Ата алмайбыҙ. Шунан баяғы минең ҡыйыҡ башында ике һалдат ята инек. Ята инек. Шунан ҡына ҡана ағай, мин дә ҡарайым әле тип. Ипләп кенә ҡарағайны, тегенең башын башына ғына аттылар үҙе. Немец. Эргәмдә ятты, сразу үлде. Үлде. Хәҙер йәйләп ҡалған. Ике һалдатым атҡа төштөк хәҙер. Ике этажлы йорт ине шул. Шул беҙҙеке. Ул ниҙән эшләнгән? Таштан эшләнгән, кирпичтән эшләнгән. Йортом. Хәҙер Левицкий микән фамилия? Шулай булды. Остапов тигән Новосибирскинеке. Шул бар. Әле Аленков тигән ни после һуғышта шулар ғына ҡалған. Левицкий тигән командир взвода. Командир рота китеп өлгөргән ине. Хәҙер ул да Хамбарҙа ҡалды. Инде немецләрҙә. Шунан беҙҙе кискә тикле тоттолар. Тоттолар немецләр ебәрмәй. Хәҙер шул өйҙөң ниһенә начальникта хәҙер теге көн кис була танкыларҙы давай итә башланылар. Беҙгә килә килә әле бит онтап китә инде. Килмәй артҡа сигенеп беҙҙе ташлап киттеләр немецләр. Немецләр. Шунан шунда батальондар басты. 300 һалдат була, 300. 200, 300 батальонда. Беҙ шунда ете, алты ғына, алты ғына ни ҡалдыҡ, һалдат ҡалдыҡ. Шуны беҙгә киһәләр, шуны тап китерҙеләр инде, кимәне. Шунан беҙҙе ташлап китте тегеләр. Беҙ иртәгеһенә беҙҙең пополнение килде. Машиналар, танкылар килеп, тегеләрҙе опять танкы менән ҡыуып китте. Олатай, хәҙерге тормошто һөйләгеҙ әле. Хәҙерге тормош бик яҡшы. Бөтөн нәмә бар хәҙер. Башҡортостандың 100 йыллығына, 100 йыллығына арнап, вот, мине лә онотмай, минең подвигды, подвигды белеп, орден. Олатай, йәштәргә ниндәй теләктәрегеҙ бар? Хәҙер бөтөн условия бар йәштәргә. Вот. Бәлә-ҡазалар. Урап үткән бәлә-ҡазалар күрмә, күрмәһендәр. Вот. Тырышып эшләһендәр. Мал көткәндәр, иген сәсһендәр. Вот. Иген сәсһендәр. Бөтөн Сохраним память о подвиге героев Великой Отечественной войны.